أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Mare monati, ona kuɲino ta, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuɲinde ndangiyen palle, ona Allah subhanahu wa ta'ala tiga kembe gara lenki kotan koyi. Ona ille ona salli faren kamma. Warin katta ya kitabe nga, kitabe kebe wa hama dasun kinna di kenga ni Riyadus Salihin nga. Hinundi mogon lo ɲogora a sigini honne. O ga babu be a noxondi babul inqiyadu li hukmillah. On ko, ona ken babu ay quoi. Mais ona, o ga kota be di, ona ken ko samidindi, o ga tini sibiti. O ga gemme fatamindin xaso, a 22 nga quoi. Lenkini a 22 ɲa kenga ni safarun xaso nga quoi. O ga tini xasan na xone. Lenkini a 22 ɲa. Voilà. Kebe ga ni honkullun xaso nga, i ga tini novembre, ken na ken 11 ɲa. Samidin kotanga. Kembere nga warini kitabe ke, kenga ni Riyadus Salihin nga. Wala no be, o da Qur'an nga yon xara babu ke noxondi. Wucenne wari i naxa quoi. Ka kendi moxo su. Warini kebe ga ni hadise ke lenki. Hadisi bane yan xawa babu ke noxondi lenki wari na xara. Kota dangintoni o da xara babu ke nanti babu wujub li inqiyad li hukmillahi ta'ala. Wajibu naxu na duxaya Alla kitun dangani. Ado i gana sere be xiri kati Alla yi, i gana xiri kati Alla kitu quoi, an nan xawa mani kono. Wala i gana xiri nanti Alla tikiya, faren tikiya, an ken jabu nan xawa ɲana maniya. Ken kota, o da Qur'an nga yun koni, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti Qur'ana noxondi, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلمون تسليما. O da ko ke sura nan tana surat, ke aya na surat Nisa'i, aya 55. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, nga kuna Muhammadu, nga kuna tan kamanga. Soro kunta tongolini, ilimana ganka kunta timmene abadan, ma xibare be gina ga minan ke ɲa kitindi ken xibare di. I gana hisu ɲana foyina an ke Muhammadu ya kitindi kendi. O ti faren kitina di kammo, a ga biranta gondi, an kitina di faren ganta gono sasa. Xibare be gana ro silaminun na ga pour na koyna di limana ganga o ken tongu ɲi. Limana ganga o nan timme fo o na faren ndamani ko kedi, Alla lamani ko kedi ali fare. A ti kena ga ti fala, حتى يحكموك, mi ganan kitindi فيما hundi شجر بينهم, شجر kenga wuru بينهم i naxa. Xibare be ga i naxa, minan kitindi kenya di, faren ndamani ko ke hidi salim bila dabari. Alla dina ndamani ko kedi, inan kenya digan kanun pa ni kendi. Summa, kiten palle kita. Idan kitindi golle kedi, fare ndiga kannen cibat nanti faren to na yakundwa. لا يجدوا, inta, soro ko wala kiten ndabari menaxa, inta ga kitene, في أنفسهم, i yonkinundi, حرجا, lixiyeyi, مما, baka honga, قضيت, anke Muhammadu gola kebe kiti. Kenya toxoni limana ganga on timmene kundwa. Faren diga kalle ngana koni, a ga giman jikuyo, a giman jikumbaliyo, an na duga na faren kalle keda, a ga ta an na dabariya, an na dabari, a ga ta an na toxono, an na toxono, ali riye maxa kita an condo mendi, kenya no ko nanti limana ganga on timme, Alla mira ken ko la Qur'ana noxondi. A ti ويسلمون, ina illa gadi, ina dugaya, kubinu gala mesori gati, a ga Alla kiten kitu. I ga ti Alla woni tikiya, ina dugaya golle ke ɲangen dangani, تسليما dugaya yi. ويسلمون, ina ille gadi, ina dugaya golle ke gelle Alla ga ti na wara, ina dugaya, ina golle ke wara dugaya yi xati. Wala ganda mesori, i ga ti Alla tikiya, faren tikiya, an ga da ɲan kalle ke a gani, a do Alla xallen ga ta gemme, Manna koyini nanta limana gangaxu ko be Alla ga ti hadamarenmun limana gangaxu nta timmene abadan. Mina faren ɲa kitindi manna koyini nanta limana gangaxu ni tonŋu ɲa yi. Faren ga ta nan golli ga ti sariyandi an ga golle ke be yi. Faren ta na wara, an nan xawa, an na wara, amma ga ɲan kamma lixiye xa yi an condombendi. An na duxaya golle ke wallen dangani na wara. Kiten gariya nanti ayi faren ti ya xara dabariya, dinan gollen ke ayi xara dabariya, Alla ran kaba ke faren na kaba faren ta na ke dabariya, an na duxaya an na golle ke dabari ke ويسلمون تسليما. Faren da ko hadisen di ga da ti, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Faren ti, a ga bana mbe limana gangaxun nta timmene abadan, mangana ɲonki lungu, an na ken tokkindi kike do kebe gari, fo an na ɲonki lungu tokkindi kenye. Faren do kebe gari, manna tokki kenye. Ken biren ŋa, a hillandi be ga no wani xadi, babu ke noxondi, Allahu subhanahu wa ta'ala nda ko dangani Suratu Nur, aya 51ndi. A ti, إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. A ti, إنما كان قول المؤمنين. Muminun kun digamen ni maniya. إذا دعوا, i ga na mumini, i ga ni xiri kati Alla yi. إلى الله, kati Alla yi, ورسوله, a ri fare, i ga ni xiri kati Alla xallen do Alla faren xallen ɲa yi. I ga ti Alla yan ti, i ga ti Alla faren ɲa ti, muminin ke nan xawatini mani. I ga ni xiri kati Alla yi, a ri faren ŋa nanti ليحكم بينهم, ku do nan kiti na Alla xallen ndi, faren xallen di, i na kitan dabari, i na ti Alla ti ke ya, faren ti ke ya. Muminin ke nan xawa, a digamen nan xawa ɲaana mani ya sasa. I ga nan xiri kati Alla kiten ŋa, i nan xiri kati Alla yi, nan xiri kati faren ŋa, nanti Alla ko nan ga a ga do kite ke be, Alla ken ti ke ya, faren ti ke ya. Muminin digamen nan xawa ɲaana mani ya, أن يقولوا, mumin nan xawa nanti ya, سمعنا, o da mugu, وأطعنا, o da batu. Mumini su, i ga ti Alla ti, faren ti, i ga nan xiri kati Alla, i nan xiri kati Alla faren yi, jabu be ga n xawa bakka an ke laxen di, an ke nan xawa ti ɲa n da mugu, golle ke n da mugu, a wa nta xenpere muken xa bane de, ŋa tokkini Alla di faren ɲamari xannen xa. Muminu benu jikkun ŋa ni ke yi, Alla ti jikku, muminu benu ga na i nda Alla xallen ko, i ga tokkini, i ga na faren xallen ko, i ga tokkini, a ti أولئك هم المفلحون, ku ɲa ni gaɲano ŋa alxiyaman kota. Ke na mani koyinoyi, mumini nan xawa digame be kono, i ga nan xiri kati Alla kiten do faren kiten ŋa. An nan xawa an na munahaxinun coriya. Munahaxinun ŋa ke be kono, i nda munahaxinun xiri kati Alla yi. Nan a do Alla faren kiten ŋa, munahaxinu i kun balla ja, i ɲeŋene baka ya. I ɲeŋene baka tonŋun ŋa. An nan xawa an na Yahudiyan do wa Nasarun coriya. I ga na Alla xallen ki kuna, i kun ŋa na mini mun ŋa na Alla xallen ki dangani nanti Alla ti ke, fare ti ke, i kun ti ɲa o da mugu, o da n kuta. Ken biren ŋa xa mumini, a ken nan xawa tini mani, سمعنا وأطعنا. O da digame ke o da mugu, Alla ga ra ko, faren ɲa ga ra ko, o da mugu, o da famu, o wa tokkini a ɲamari xannen xa. Alla ga n do sawaba gemni. Ken biren ŋa len ko, o digame na mani ka mosa ke kudiya, o dalla babu ke, o ma tokka, o ma xara. Pour nona babu ke su xara ta bane, arnu benu ga do i na famu quoi. Voilà. Ken biren ŋa o na ri hadisi ke noxon di, i ra sori na ke noxon di, o ga babu bi, babu lin qiyad, warni a hadise ŋa. A hadise alan ni, i ra sori na pakke ŋa, 158 ɲa ni kitabe ke noxon di quoi. Kitabe ke hadisi 158 ɲa ni. Mais babu ke hadisi hana, o harin ken xara ga dangani, a o ke no darsu kurma ga lenki. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله ما في السماوات وما في الأرض، إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. سورة البقرة. اشتدت ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأطاعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم بركوا على ركبه، فقالوا: أي يا رسول الله، كلفنا من الأعمال ما نطيق: الصلاة، الجهاد، الصيام، الصدقة، وقد أنزلت عليك هذه الآية ولا نطيقها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم: سمعنا وعصينا؟ بل قولوا: سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. قالوا: سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. Naam. Hadisi hana be go maxa maarenme lenki, na duwaya Alla xallen do faren xallen da ŋa nan tokayi, a hadisi hana. Abi Hurairata, Alla duŋanten ŋa bakka maxa, qala, a ti: لما نزلت على رسول الله. Waxati be a ga yanqa Alla faren kamma, ke aya ga yanqa Alla faren kamma. لما, waxati be, نزلت, a ga yanqa, على رسول الله, Alla faren kamma, صلى الله عليه وسلم, tigan do kite ga kamma. Mani yanqa kamma, ke aya be kundu, wa har na gara ken ga yanqa Alla faren kamma waxati be. Ken ni kangaye. Nanti, لله ما, honga Alla la, honni Alla xalley, في السماوات, ho ga kamula suni Alla xalley. وما, ho tanani Alla xalley xali, في الأرض, ho ga wuɲen xala suni Alla bane xalley. Ar ho, ar sesu ka woti. إن تبدوا ما, gella kun paramarenmu, gella ga gana hon bangandi. في أنفسكم, kebe ga ga yonkinundi, kebe ga ga sondomunŋa, a ga gana bangandiya. أو تخفوه, walma a ga gana gunda, a ga gana husire ɲa gunda, walma a ga gana hobure ɲa gunda, a ga ga sondomu ɲa yi. يحاسبكم به الله. Alxiyaman kota Alla wa ga tin, a wa ga sege sege na ga tin na suwa. A ga gana kebe bangandiya wo, a ga gana golle be bangandiya wo, a ga gana golle be gunda wo, alxiyaman kota, Alla nan tirindini ya, har kebe gan cundo me ŋa ma golli, alxiyaman kota Alla wan tirindini. Ke aya ga yanqa, faren sebonu tonu ɲi. اشتد ذلك على أصحاب رسول الله. Ke digame xoto Alla faren sebonu kamma. اشتد ذلك على أصحاب رسول الله. Ke aya ga yanqa nanti, a ga gana kebe ga ga sondomu, a ga na bangandi yo, Alla wa ga korsinte. A ga na gunda kebe, an ga na hobe gundan condo me ŋa wo, Alla wa ga korsinte alxiyaman kota. اشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ke digame ga nan xoto Alla faren kapalle mon kamma, tigande no kisengi kamma. فأتوا رسول الله. Ke digame ga xoti kamma, i kumma tina ya gudu gude ŋa de. I su ka humey, فأتوا رسول الله. I ri Alla faren ŋa, صلى الله عليه وسلم, tigando kisen ŋa kamma, sebanu ku su giri, na li kati Alla faren ŋa. I ga kiɲa Alla faren ŋa, durontaxu xanne maxa i da mani ɲa. ثم, i kiɲen palle, بركوا, i tusi, على الركب, i tusi i xurungun kamma. فقالوا, i ti: أي يا رسول الله, e Alla fare, كلفنا من الأعمال. O killi hindi golley, o killi hindi gelli golluwa, ما نطيق, o ra ga gollu benuwa. O killi hi gelli golluwa, o ra ga gollu benuwa. كلفنا. O killi hi gelli golluwa, o ra ga gollu benuwa. Digamen to na do faren di waray de. Bimana o, Alla ga gollu kinoyi. A ɲa ko golle kina ko himu ta ko na di. O killi hi, o killi hi. Digamen to na di fare an do killi hi de. Bimana o killi hi gelli golluwa, o ra ga gollu benuwa. Sanga xanne ke mo ko honne. كلفنا, o killi hi, o killi hi, من الأعمال, gelli golluwa, ما نطيق, o ra ga gollu benuwa, o ra, i do killi hi ken kamma. Ken ga ni Alla di, Alla yi. Konni kan golluwa, الصلاة, o ra sallen ŋa. I da sallen kinoyi, o ra wa yi nan calli. Wal jihad. O ra jihad ndabari nan bugu na daga kara Alla killen di, na doroxote ndabari Alla diina na kamun kita, o ra ken ŋa. Was siyama. O ra sumen xa yi xadi. Was sadaqa. O ra wa sadaqa xa bagandi xadi. Wa qad unzilat alayka. Xa aaye yugo haga yanqan kamma sasa kundu Alla fare. Hazihil aya. Ke aaye be ga yanqan kamma sasa kundu. O na tonka dangande Alla fare la nutiquha, o ra nta yi. Nanti, o ga na ke be bangandi, o na ken pamu, o sondomun ŋa Alla no korse. Xa haro ga na wure gundo sondomun ŋa, o ga ma dabari, nanti Alla no korse ken ŋa, fare o ku ra nta ken ŋa, fare ce bonu li kati Alla fare ŋa, i to ra nta yi. I ga na ke ko, faren di jaabi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Faren ti, a ti seba nukula ŋa ni. Aturiduna, a ga na munda ba. An taqulu, a ga na ti, kama, ko moxo be, qala ahlal kitabayni, kitabu pilli dunko ŋa la ke be ko, a ga na munda la ke ɲa ko ba. Ken ga ni Yahudiya do wa Nasara. I ga na jaabu be ko i ya nabi ɲimun da ŋa ni min qablikum, a ga kun kare. A ga na munda na jaabu ɲa bogu a ga ra ken di. Jaabu be Yahudiya do wa Nasara ga di annabi ɲimun jaabi tay. A ga na munda a ga ni ke jaabi ti ke ɲa yi ba. Min qablikum. I kun menu ga ra ka ni ga i kun jaabun ni maniya. Yahudiya do wa Nasara ken ta i annabi ɲimun da ŋa ni. Sami'na qawlak. O da n digamen mugu. Wa asayna. O da n kuta. A ɲa mara xalli ko kuta ke do. A ga na munda a ga na ke me ya ko ba. Bal, faren ti no. Se, a ti seba no, xa ma ken da, xa ma ken ko de. Qulu, a ga kun nanti. Sami'na, xati o da digan xalle ke be an ga ra ko o da mugu. Wa ata'na, o to ka ɲa mara xannen ŋa xadi. Ghufranaka. Alla wa yanpaye muruna maxa, Rabbana, o kama, yanpo maxa. Ghufranaka, Alla wa yanpaye, an yanpaye, bi maana Alla wa yanpaye muruna maxa, Alla an ke yanpaye. Ghufranaka, an junubu yanpaye, mais bi maana Alla wa yanpaye muruna maxa, Rabbana, o kama. Wa yanpaye muruna maxa, wa ilaykal masiru, lagari noxun cu, o su lagari katan ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagari ɲaana katan ke ŋa Allah, Allah na yanpo maxa. Faren ti seba na ke digame ya ko. A ti qulu, a ga kun nanti, sami'na, o da digame ke mugu, wa ata'na, o to ka ɲa mara xannen ŋa fare. Ghufranaka, Allah wa yanpaye muruna maxa, Rabbana, o kama wa yanpaye muruna maxa koy. Wa ilaykal masiru, lagarun cu sagene katan ke ŋa Allah, su lagarun sagene kati, hinu cu lagari katan ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Faren ga di sebanu ɲamarta, qalu, sebanu ku ti, sami'na, o da mugu, wa ata'na, o da batu, o to kay. Ghufranaka, senna ŋa an ke ŋa Allah dangani. Rabbana, o kama, wa ilaykal masiru, lagar noxu na katan ke ŋa Allah, ghufranaka, yanpo wa an ke ŋa Allah, yanpaye murunu, nenen ti senna ŋo heti. Ghufranaka, wa an ke ŋa Allah, yanpaye murunu, Rabbana, o kama, wa ilaykal masir, lagar noxu na katan ke ŋa Allah. Faren da ke digame ya ko seba na ŋa ni seba nda ko. I duŋe Allah xallen ŋa, i duŋe aaye ke, i ɲa mundi ti i na ta aaye ke ya, mi haga duŋe aaye ke sasa. Parce que i da Allah faren ti, faren ga da kiten kida ŋa ni, i da duxa ya ken ko so i duŋe Allah xalle ke. Falamma iqtara'aha al-qawmu wa azallat biha alsinatuhum. Anzala Allahu ta'ala fi isriha. Falamma, waxatin be, iqtara'aha al-qawmu. Fa, soro ku ga da ke aaye sugandi. Aaye ke be ga taxu ti kamma, i da sugandi, i da sugandi, i da xara, na duŋe tay. Waxatin be ga da aaye ke xara. Wa zallat biha alsinatuhum, i nenun ga xaye tay. I da xara i nenun xaye tay, n ga ti da sugandi, sugandi, to xara ŋen. Iqtara'aha, na xara. Soro ku ga da xara waxatin be. Wa zallat biha alsinatuhum. I nenun laga nan xaye tay. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. In tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuha yuhasibkum bihi Allah. I ga da ke aaye xara waxatin be. I nenun laga nan xaye tay. I da xaranŋen demi. Hon, kamun, hu be ga kamun di Allah xalleni. Hu be ga wuɲen di Allah xalleni. Ke be ga xa yonkinu da xa da bangandi a ba. Walla ma ke be ga xa yonkinu da xa ga da gunda a ba. Alla wa xa korsi ta so alxiyaman kota. I da, i duŋe ti aaye ke yi, i da xara, i nenun da n xaye tay. Ken ga ɲa waxatin be, أنزل الله, Alla xusa da yanqanden dabari, في إثرها, ken batten di. Aaye ke batten di. في إثرها, Alla da aaye tana yanqandi aaye ke batten di. Hakina do aaye ke. Ken ni kan ŋa yi, pour na aaye tana saga aaye ke batten di. Alla ti, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. I nenun ga xaye tay waxatin be, Alla da aaye ɲanqandi ke, aaye ke batte nanti, آمن الرسول, faaren tonŋundi. Alla faare Muhammadu me a tonŋundi, a tonŋundi ti mani ya, بما, a tonŋundi ti ho ŋa, أنزل إليه, ke be ga yanqa katta yi, من ربه, nan giri Kama ŋa, a tonŋundi tay. آمن الرسول، آمن الرسول بما أنزل إليه، بما أنزل إليه. Faaren tonŋundi ti ho ŋa ke be ga yanqa katta yi, من ربه, nan giri Kama ŋa. Nan gira Kama ŋa. Faaren ɲi me tonŋundi tay. والمؤمنون. Mu'minu benu ga ro Muhammadu batten ŋa, faaren batten ŋa. I kun xa tonŋundi ti aaye ke xadi. كل. Faaren do mu'minu kusu komanto. آمن بالله. I su tonŋundi ti Alla yi. كل. Faaren do mu'minu kusu komanto. آمن بالله. I su tonŋundi ti Alla yi. Nan ya Alla bana laxunden ŋa. وملائكته. I su tonŋundi ti Alla di malikanun ŋa. وكتبه. I su tonŋundi ti Alla di kitabun ŋa. ورسله. I su tonŋundi ti Alla di xifarun ŋa. I ti mani, i ken noxon di, لا نفرق. O nta hatanpanci ɲaana. بين أحد. Sere do sere, baane su do baane naxa, من رسله, gelli Alla faarun ŋa. Alla faaru ku, o nta ho hasunu ho xoy. Ma ga nta ti Alla ga na, Alla me ga na i be hasu be yi, nanti faaren daraja ŋi kamma, ken pasu ke ma ken de. Xa o kun ta tini ayi, faaren ɲa ni annabi ɲimme ŋa, Isa heti annabi ɲimme yi, Isa ni annabi ɲimme ŋa, o ku ta faaren ŋo matonun ti, o ku tonŋundi mu'minu benu ga ro faaren batten ŋa, i ti kun tonŋundi ti Alla di xifarun ŋa, لا نفرق بين أحد. O nta hatanpance rono من رسله. Gelli Alla faaru ku me naxa quoi. O ku ta faare, hatanpance, différence su nta faare, faare naxa. O ku maxa suna Alla xifaare ɲa yi, o tonŋundi nta ŋa ta suwa. وقالوا, faaren di sebanu ku ti. سمعنا, Alla faare, an ga da digame be ko, an ga da Alla digame be ko, o da mugu. وأطعنا, o toki digame ke xadi, o wa dabarini. غفرانك, Alla wa ɲampaye murunu, ربنا, o Kama. وإليك المصير, lagar moxo na katanke ŋa Alla, an na ɲampo maxa koy. O wala kebe ko a maxa wa. Alla na ke aya yanqandi Suratul Baqara noxon di. Waxati, فلما فعلوا ذلك. Waxati be ga da ke dabari, na ku digan xannu ko, na duxaya Alla xalle ke da waxati be harsa aya ke ma buruxu de. نسخها الله. Alla harini aya ke buruxu ba kanu woni kita. A harini gollen bugu aya ke kamma kita. Xa ken bile آمن الرسول. A ma yanqana aya ke buruxu de. Alla da faaren di sebanu ku jakkiya. Ke آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ke ma yanqana aya baane ke buruxu de. Ke yan xa, Alla ga ra faren di sebenun jaki ke di ya. Ni ale hala ɲa koda, ni maxan kuto ɲa koda ŋa ni. I ga dune Alla xalle ŋa na ke ɲa, a xo ni tiga, i tigande ɲa ni ke. Xa aya ke ma buru na ti, لله ما في السماوات وما في الأرض. Alla ga ti, a ga na, a ga kebe mugu na ga sondomun di. A ga na kebe banga na ya ga kosi de, a ma buru hino de. A ti, فلما فعلوا ذلك. I ga na ke ɲa waxati be a ni kita. Nanti i kun toŋondi ti Alla, a di fare, i toŋondi ti kitabe su ga yanqa, i nta annabi ɲimme, a su na annabi ɲimme yi. Alla wa murra maxa faren ga digame be ko o da aya ke o da mugu o dune tayi, Alla yanpo maxa i ga na ke ɲa waxati be a ni. نسخها الله. Alla la aya ke a ra burugu. A wa xaraŋe de, me ga golle ta kamma. Alla ti, فأنزل الله عز وجل. Alla xusala aya ɲa kandi ken noxo a di. A ra kanga aya ɲa, na ke lillahi burugu bakanu wani. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. قال: نعم. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. قال: نعم. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. قال: نعم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قال: نعم. نعم. سورة البقرة. رواه مسلم. Alla la aya be yanqandi. Na ke aya baane buguno ŋa ni. Ken ni Alla ti. Awa sasa ga dunya ga la kebe ko ga dunya. لا يكلف الله نفسا. Alla nta yonki killi hindini golle su wa. إلا وسعها. Ma ga nta ti yonki la ga kebe baane. Alla ga da hadamaren mun ga ra golle su wa, ça veut dire nanti o la dabari, o ra na golle ke ya, ken ŋa ga tona dabara, o ra ga ta yonki la ga ta golle su wa, Alla ta wallahi. Alla ga ton calli, o ra na salle ke, Alla ga ton cumu, o ra na, ça veut dire fallan kite su ga no ŋa ni, Alla ga tona dabari, o ra na ya, o ra ga ta golle su wa, Alla ta ke kinni. A ti ke Alla nta yonki killi hindini golle ma ga nta ta ra ga kebe baane. Wala yonki la ga kebe danga, na yonki la ira. واتقوا الله ما استطعتم. Alla ti xa kanu Alla ya ga se kon kempe. Se kon kempe ni ma Alla ga tan na kumenu dabara, Alla la tuna toro na kun dabara na. Farla, sariya ke golle suntano ŋa nanti a, ke golle ke ngi Alla ga tona dabara ora tayde. Ay anki ɲa aranya, lonjuru go anke kawala Alla ga ton calli. Alla ga ta sikki nan calli. Alla tan nan ta wonna calli. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Alla sintan calli an tonga. Mais anke lantay nan cigi nan calli, taxan nan calli. Kote na minna. Alla ga ta taxon nan calli, mi soxon nan calli. Kote na minna. Alla ton cumu. Watte ɲa nan ke, Alla ton cumu, Alla ga ton cumu rasulunwa. Kanke watte ɲa kanke ŋa tiga Alla ga ta an yun killa ga ta sume ga ya. Sumen xinu bakan kamala ma ɲa na to amude barke lande wa taxu de gane. A gabe gabe yani quoi. Ken biren ŋa, لا يكلف الله, gelli ŋa ti Allah, ntoxo ɲi me Qur'ana di ma. لا يكلف الله نفسا. Gelli ŋa Allah ko tegar su gidan to ni ga mo mo suri. Wa yambe muru to ma ken quoi. لا يكلف الله نفسا. Alla nta yonki walla golle إلا وسعها, ma ga nta ti yonki la ga kebe. لها ما, hun tugade ɲa na yonki nda ŋa ni. لها ما, hun tugade ɲa na yonki nda ŋa ni. كسبت, yonki n ga ra golle be golli, ken ɲa tugade na da ŋa ni. An ga ra golle su golli, ken ɲa tugade na, na ŋa da alxiyama kota. وعليها ما, hun ɲa junubun na yonkin kamma, Alla ga ra ga na ta yi alxiyama kota, ما اكتسبت. ما اكتسبت. Yonki n ga ra golle be golli, bure be golli, ken junubun na kamma de. ربنا, e o kama. Faren ummatun ti, faren ceban ti, o kama, mais Allah ra yanqandi aya ŋa, mais ray faren ceban da ke su ko. I ti o kama, لا تؤاخذنا, Allah ma o kuraga de. إن نسينا, Allah ku gana mungu na golle be dabari, Allah ma o raga tay. أو أخطأنا, wal mo gana kebe dabari, xataw ɲayi. O ga ma dutto na golle be dabari, Allah ma o raga tay. O ga mungu na golle be dabari Allah, o ga murra maxa na ma o raga ti ken ŋa. أو أخطأنا, Allah, o ga na xataw ɲa dabari, yere ɲa ga lokta ti golle be ɲa ŋa dutto ya kama ga ti, Allah ma o raga tay. قال, Allah ti نعم, yabo. Allah ti ke yan pa faren ummatonu maxa, i ga mungu na golle be dabari, a do i ga da xataw dabari ti golle be dabarinde ŋa, a do i ga di forcé na golle be dabari. Allah ti faren ummato, faren ummato, an ga na mungu na golle go toxono munge ɲa gani, Allah nta Allah ŋa da, an ga na simme tan na dabari. Wala, an ga na golle dabari xataw xa dutto ya kama ga ti, Allah nta Allah ŋa tay. قال نعم, Allah ti yabo. ربنا, o kama, لا تحمل علينا, maxa daga xotende ɲo kamma إصرا, maxa daga wutinde ɲo kamma hoxote ŋa. An na maxa daga sariya xote kinoyi, sariya be o ragantay, كما حملته, kuma an ga ra wutinde ɲa, على الذين, soro kamma, من قبلنا, o kaane. Ko an ga ra sariya xote be kini soro ɲogono o kaane moxo be. O ko a murra maxa an na sariya kinoyi, sariya be ne ŋa no kamma Allah. Allah ti نعم. Allah lo ku baten nundi. Allah la wuɲen ɲoku dangani miside. An ga ra duna wolo, salli waxati ŋa na duna wolo kusu. An ta ni ti miside te rayi. Salli waxati ŋa na ɲi ŋa sallini. Allah la wuɲen ɲoku dangani senna wa. Jigan tam maxa an ga duna wolo, o ku sariya ni ŋa ni. An ga tamami har janaba ɲaga patendi, har mexe ɲaga patendi, an na tamami wuɲen kamma an na salli. Ken biren ŋa إصرا kina lo keɲe. An na maxa daga hoxoto waro kamma sere ummatunu benu ga dango kaane. Yukun ta, ken ma yukun maxa. Yukun ku salle ɲaana place baane ke yi. Mexe ŋa na ra ŋa an yirami ŋa manna non buga ya. Ken biren ŋa xa kisu komante, Allah la kisu no di faren ummatunu ŋa. Ken ga ti ربنا, e o kama, لا تحمل, an na maxa daga wutunde ɲa, علينا, o kamma, إصرا xote. كما, ko moxo maxa, حملته, ko an ga ra wutu. Sariya xote ŋutu, على الذين, soron kamma, من قبلنا, o ku kaane moxo be, an do ku sariya ke, an na nondo rangani, awa an yen xani xati. قال نعم, Allah ti yabo ŋa ke ɲaana faren di ummaton dangani. ربنا, o kama, لا تحملنا, an na maxa daga wutunde ɲo kamma xadi no wara golley. ما لا طاقة لنا, o raga ta kebe, kebe o raga ntay, an na maxa wara ke ŋa de. Allah ti yabo, i ke taxo Allah ho ho maxa taxa ra ke balle. واعف عنا, Allah, yampo maxa. واغفر لنا, an no junubunu ɲampa. وارحمنا, Allah nan pinnoyi. أنت, an ke ŋa Allah, مولانا, an ɲa no ku bisana ŋa. فانصرنا, Allah an no dema, على القوم, soron kamma kan coro, الكافرين, an no dema, an no wutu siran kafirun kamma. قال نعم, Allah ti yabo. Ken biren maremme. Ke aya ya ɲanka. Allah ga da aya ke be yanqandi nanti, لله ما في السماوات وما في الأرض، إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Ke aya ya ɲanka nanti, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ke aya ya ɲanka na bugu. Ken biren ken suratul Baqara la feɲe. آمن الرسول gani, mais آمن الرسول a ken kembe وإليك المصير. Ay hillandi ke be ga nanti, لا يكلف الله نفسا. Allah nta yonke wala golle su amma ga nta Allah ga kebe. Wala ko o sindi megata. Ken biren ŋa geme ke muradu ŋa ko ay ku wure ke ni ke ay. Ke babu ke na mani ko ni faren sebanu aya ŋa yanqi kamma ga xoto. I kunna sagandi kata Allah faren ɲa i duwe. Bo mumini sire. I ga na ti Allah ti faren dan nan ko atna dan da mugunda batu. Wala ken kita har seke no xoni. Hillandi gadi, i be suna am faren ummatunu, an ga ma du to na golle su dabara Allah talla ga tay. Allah wa yanpana ken golle ti. An ga mungu a ga na golle be ga lan ta mungu ta ko ni salli waxati nan ga maxa mungu masalan. An ga na giri tan na sa, har an ga na giri, an ba ken sasa. An ke ga sene ro ma 2 heures, amma so ba jale jale. An ga mungu a. Wala ma an ga ken ka. Allah talla ga tay. Wala ma an ke mungu, an ke na simman calli me. An ko tini tan ni. Ma midi ŋa na te, so ke, ma so ba salli mungu a. An ga simme midi ŋa tan na salli, Allah ta ga tay, jurubu ke yampa. Allah ke ya faru ma ton dangani quoi. On Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga Allah ga no famundini. Lenki har sigi wa sigi ni yere, ken babu ke me har sigi are ɲa gadi. Allah ga na kota be tana ko, me wa kota ne babu kuruma tana. O na haqe toxo muru soro be i ga sonna ke su yi no ga ke o ce ɲogo maro. O haqe toxo muru la maxa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.